Pi neno ni kiroco leb Luo wek obed ma kiloko i yo ma atir, Lapwony Ajoli. Apwoyo matek Ladit Okidi kacel ki Radio Ruu Piny ki wun luwiny radio ma wutye woko kunnu. Gin ma an atito ka nenone kombeddi en aye lapeny acel madit ni pingo leb pire tek tutwal? Ka waloko pi leb, nongo pe watye ka loko pi leb Acholi keken, pe watye ka lok pi leb Luo Acholi keken, ento leb poko ducu pire tek. Labongo leb, ladit Okidi, kowa peke kany. Ada. Pien onongo kit me kubbewa doko peke. Man amito po iye wiwa i kom lok aboka ki acoya ma tye i buk maleng. I kare ma dong lwak pa Lubanga cwinygi odoko dit ka waka, wigi odoko dongo ni gin gitye ki kero, Lacwec ominigi kero, dong giromo gedo ot madit mabor wek gicilim Lacwec, Tower of Babel, ki leb muno giboro ki teno. Kare ma ket lok eni ni ticce ocakke, Lacwec owaco ni, An aye aminiwu kero ni eno-ni. Ci ocako miyo leb dano ogwennyeo, jo-nu orana tar calo tunu pa co. Man nyuto kero ma leb tye kwede. Wan obino kany pien wangeyo leb munu, pien wangeyo leb Acholi, leb Luo macoli. Jo ma winyo leb Luo tye pol. Mitiwa tye pi leb Luo Acholi. Yam con, ka amito miyo kong ngec manonoki, Acholi Language Board, dul ma onongo gidoro kit me ilo ki neno ni leb Acholi kitiyo kwede i yo ma atir onongo tye. Ento dul-li enoni-ni pe obedo ka tic ki kero muromo pien yo me nongo kit ma cuko cwinygi me tic obedo nok. Wangi roco ki doro paco Acholi okatti ki dul ma gudyere adyera. Te lokke ni pe tye kit gin mo ma dok diyogi me gengogi wot anyim ki timo gin ma onongo gimito timo ma gikemme kwede-ni. I dul-li enoni-ni inongo iye lupwonye madongo calo professors mogo ma tye botwa kany, mogo ma tye wa woko i lobo ma woko. Inongo jo ma gukwano matut mogo tye ka tic botwa kany, mogo bene tye i lobo ma woko, ki inongo lutedero mapol. ma gin aye giloko leb eni nino ducu, leb Luo Acholi. Ci dul eni ocoko wi dano weng me neno ni kiilo malo loko, cono ki kwano leb Luo me Acholi ma atir. Ci dong man kelowa i neno ni leb kono konyowa ki gin ango, pingo pire tek. Me acel, in ka pe ingeyo leb mo, ci kubbe ki lawoti doko peke. Leb ribo dano. Leb miyo in iwaco ni an Acholi, an Alwo, pien in iloko leb Acholi, leb Lwo ma i Acholi, leb Alur bene leb Lwo, leb Kumam bene leb Lwo. Te lokke ni dul Lwo, dul dano ma gilwonge ni Lwo-ni eni, giwinye, Lacwec oketo ni giwinye i kingi. Kadi bed apokapoka mo tye matitidi, ento giwinye. En kero ni enoni-ni en aye omiyo gin giromo tiyo tic kacel, kwo kacel, medde ki timo jami ma pigi tego kacel pien nongo gikubbe ki lok i kingi. Man gin acel ma pire tek. En aye omiyo an awaco ki awaka ni an lwo Acholi pien angeyo leb Acholi. Leb bene cimo dul dano moni ka ka ma gikwo iye ki kit gin ango mumiyo gin giwaco ni gin gijo-ni enoni. Lwo ma Acholi gitye ki tekwarogi. Tekwaro-ni eni polle jo mukene mapat ki lwo ma Acholi gipeke kwede. Kadi gitemo gingwaro angwara nono ento pe gitimo o i level o i rwom ma lwo ma Acholi gitimo kwede. Kwer jami-ni eni ma an atye ka waco-ni en aye bedo i kom jami macalo ka pe in ci anga? Ka pe an, ci anga? Man mwoc naka nen ladit CJ otitiwa. Acholi tye ki mwoc. Kaka mapat pat i Acholi ducu gitye ki mwocgi. An mega mac agwar, agwar mac. Ka amwoco kuman, nongo ngat ma owinyo niang. ci cut en gamo bene kikome. Ka wai mac agwar, en gamo ni agwar mac. Jo mukene ni eni ducu nongo gitye ki mwoc ma meggi. Meno en aye nyuto ni man kaka ma oa, ngat ma oa i kaka ni eni, man ngat oa i kaka ni eni. Meno gin ma pire tek i kwo pa dano. Leb bene konyowa me niang wa a ki kwene, wakwo nining, anga-gi ma yam otelowa, anga ma gin aye kwariwa mukato angec. Man en aye kit ma kikwano i history. Pol jami-ni enoni yam wan owinyo i gin ma muno boro abora macek ni atol, African Traditional Oral Literature, ma pol kare dano dong pe giketo iye cwinygi tutwal, ma meno bal. Wan omyero roco tam-mi enoni kidwog cen. I boko dodo, kidwog cen i bolo carolok, kidwog cen i koc wer. Wer mapat kite naka nen owinyo wacako ki program wa ki wero wer ma pire mit ento wer malik pien wer koko kitye ka koko Acholi tye ka koko kit ma gitye ka to kwede paco gitye ka to kwede ci dong koko kiketo i wer yomcwiny bene kiketo i wer omiyo wer me keny bene tye. Meno yo me kubbe enu. Myel. Pe angeyo ka tye kaka mo ma twero kati ka maleng me pyem ni gin gitye ki myel mapol mabeco ma loyo pa Acholi. Magi gin kwayi jami mumiyo leb pire tek adada dok miyo wan myero watim gin ma watwero ducu ma waketo cwinywa iye me timone wek wanen ni lebwa-ni eni kiroco. Lebwa-ni kibiroco wa i yo me lok, i yo me coc, i yo me kwan. Eni kelo jami atima mapol. I kin jami mapol ma mitte ma myero kitim wek kilok leb Luo Acholi ma niango dano myero roco wi dano, yabo wi dano obed tic ma pire tek. Ma ticce enene ni wek ocakke ki bot in kit a mwocci eni waco nini, wek ocakke ki bot in ma itye ka winya, ki bot an ma atye ka lok, ki bot wan ma watye i studio kakae eni-ni, ni wacako loko leb Luo Acholi ma. ma atir ma niango dano. Wek ka lok moni tye i cwinyi ma in imito ni dano oniang, in iloko ki leb matir mupore ma dano winyo, ci ngat a gamo-ni bene ogam ki leb matir mupore wek in bene iwiny iniang. I enoni ka wacako timone ki teno, ci weko litinowa ma gicito i cukul bene giwaco ni, 'Uu, lunyodona waco ni leb-bi eni pe kakare. Kit ma kombeddi mukene iwinyo ni jei, jei gin ango? Man dong nongo kitye ka lwongo ngala ngala ni wan muzee ma en enoni ni atikane bene pe leb Acholi. Meno dok coyo Swahili Swahili. Me kaka lwongo ni baba, mama, kwara, Adana dong iwinyo mogo ni jaja mani eni ducu dong leb ma tye ka bino pe rac ento mamwa me paco ni myero pe wic owil iye myero wamedde ki lokone wek okony dano. Ticce ene ni obimedde ki neno ni pwony ma i gang kwan ma i cukul kipwonyo leb Luo, leb Acholi ma atir. Li eni cako katti nining? Kombeddi-ni watye ka coko ki ka ma waromo nongo iye buk mapatpat ma yam lucoc macon gucoyo, calo Reuben Anywagi, calo Odongagi. Buk-ki enoni bikonyowa me bedo piny wek wangi igi maber ka wanen me cimo ni lye eni en aye opore. Te lokke ni NCDC bene kacel ki schools ma gipwonyo leb Acholi wan okwayogi ni gukubbe kwedwa, gurwatte kwedwa, guribbe kwedwa i lweny-nye eni wek leb ma gitye ka pwonyone i schools obed leb ma atir. Leb Luo Acholi ma atir. Enoni aye yo acel ma waneno ni kitwero ilo kwede malo loko ki cono wa kwano leb Acholi Luo ma atir. Lutwa, wan watye ki gin cik mogo ma konyo doro yo me coyo leb ma atir. Leb ma nyweno wi dano pol kare en aye ka kwene ma kitwero tic ki nukta aryo, vowels, nyo nukta aryo, consonants, i coyo leb Acholi. Jami-ni eni ducu wangiyo buk mapat pat, wakubbe ki lucoc mapat pat ki ludiro mapat pat i coc ki ngecgi, ci wanongo jami ma wakatti kwede ma twero bedo gin ma doro dano i yo me coc. Jami-ni enoni ni wabiyarone ducu kore ki kore i wot ma nongo wabiwoto i kin piny ka yaro ngec me yabo wi dano. i kit me loko leb Luo, leb Acholi ma atir ki coyone kacel ki kwanone. Egi-ni jami ma waketo ducu i coc ma wabinongo ginacoya ma kemme kwede. Amyero akik kakany. Apwoyo tutwal lapwony.